Ole tuni jingkah phat pha eipe kit a, damna le bitna eipe a masan Pa Pathen kathangvah in, chule chulai a YouTube na ngailu a, ana ve jing a Pathen thu itobang ham ti ana khol jing ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin. Tuchung jong hi abul a kona atop chan neina ngailhah peh diuvin kahin tem kit uvin ahi. Amasa in igamsung u aboi jin, in le lou a um thei talou, kho le veng dalha a mi tamtah i um uvin. Gampam a, ahilou le mun dang dang a, neh ding, chah ding kiholna nei talou va. Hitia hi panpi ngaite, panpi philanthropic hon, nasatah a panpina pe a um meimei jong tamtah i um tauvin, chuteng tah le, nam lamkai ho tamtah jong lunggim a, bol thei chan bol a panga tamtah i um uvin. Tichun anu apa i boi gam tauvin ahi. Hijongle Pathen in i chung uva na atohna, ei ngailutna ho, ei venbitna ho chu, asi asen in i hesoh kei uvin, frontline a um hihen lang hoilai mun a um jongleu hen, Pathen in ei panpi uvin, athi amang, lunghem puldou ding tamtah ana um tama jongle, Pathen natoh dan hi Pakai in ei panpi uve ti hi nampin i sei thei soh kei u ahi jeh in, i kipah uvin Pathen i thangvah jo uvin ahi. Pathen hi ngailut Pathen ahin, Pathen in i lhilonna ho, i kana ho, le i lunggimna gentheina ho chu nikho khat teng le, ama ang i bel uva, chonset kisih lunghei a i um uva, alung i to uva, eiho unau i hinau, pao neo chacha kikhe jep jep um jongle, thisan khat, insung khat, nam khat i hinau hi, nikho khat teng le hiche in nei thei teng ule, Pathen in ei umpi uva, phatthei ei boh mama diu ahi ti ka kinem in ahi. Hijeh chun hiche eiho nam mite jouse, a insung, a insung a, ama jat, ama jat a, lamkai pipui ho ahin, minu mipa te ho jouse ahiuvin, Christa a pumkhat ihiuve, thisan a unau khat ihiuve, hijeh chun mite vet ding jong, kilom a, hoi a, panpi thei dinga, Pakai jal a i pansoh kei diuvin, tujingkah YouTube hiche lai media mangcha hin kahin seinom in ahi. Ole tujingkah hin Pathen thu chomcha hitobang boi lai, hahsat lai, lunggim lai hijeng jongle, Pakai hi Bible in eihil bang uvin, Pakai Jesu Christan John bung 14 chang 6 a, keima hi lampi, thutah chule hinna chu kahi, keiya chelou chu koima Pa koma lhung thei poi, ati bangin, boi lai hahsat lai tah hijongle, Pathen thu, Pakai lhacha khat kahina jal a, itobang ham Bible a asei hi ti chu chomcha kahin phondoh nomin, phat ong ana nei a, hun a phat ana pe a, ana ve ho, lha ho jouse chunga kipa thu kahin sei masa in, ana ve lhung kei diuvin jong kahin teuvin ahi. Tujingkah a i topic diuva kahin lhendoh chu ahile, tahsan dih le dihlou ti hi hiding ahi. Ole Christian che ihi tauvin, tahsan dih hi itobang hi a, tahsan dihlou hi itobang ham ti hi, ina kihoulimna diuva kahin lhendoh chu ahin. Ole eiho tulai in Pathen tahsan chate ihi tauvin, Christian ihi soh kei tauvin, Jesu Christa huhhingpu a kipom a, lengpa a kipom chu Christian tahsan chate ihi tauvin ahi. Ole itobang Christian ho chu itahsan jeh u hin vangam a akilut thei soh kei dem kiti henlang, dohna chu kisem ta henlang hile, mi tamtah hi kiging lel a, kahethem hih be i kati ding ham ti jong tamtah um nalai ding tahsan aum jeh in, hijeh chun i lampi ding u, tonsot lampi dihtah, tahsan dihtah chu ipi hi a, ahiloule tahsan dihlou chu ipi ham ti hi, ina kihoulim diuva kahin lhendoh ahi. Ole tahsanna kiti hi Christian te a dinga ikibulphu nau ahin, Pakai Jesu Christa ahung pen ding thu jong chu mihon tahsanna jal a ana ngau ahin, hiche hung peng ding ahi ti Isaiah themgaovin ana seiyin, Pathen thu ana sei jeh chun ana ngah uvin ahung peng tan ahi. Tichun Calvary Cross a hung thi ding ahi ti jong hi tahsanna jal a miten kelngoi ana tha uva, ama thi ding vetsahna chu kelngoi a ana kithoi jiu ahin, atah in ahung lhung tan ahi. Tahsanna a kalsong jeng cha akihin ahi, Christian te hi. Chutobang ma chun Jesu Christa tua hi hung kit ding ahi ti jong hi koimacha ahe masa, chu amu masa akium poi, tichu tahsanna jal a ingau ahin ahi. Tahsan kiti hi thil khat mu lou lai thil aum mong e tia tahsanna chu ahi tin Hebrai bung 11 a chun ina sim tauvin ahi. Chuti ahi chun hiche tahsanna kiti hi chomcha Pathen thu a kona ivel sei diu hintin, Solchahte bung 17 chang 11 na chun, amaho chu Thessalonica miho sang chun aphajouvin, lung kipah tah in thu chu asangun, hichu hina hilou ham ti hetna dingin, hichu adih ham adih lou ham ti hetna dingin, niseh in Pathen lekhabu a ahol jiuve, atin ahi. Ole, hitichun Paul le Silas hin Pathen kipana thupha seiphong le in, gamtin a, khotin a avale lhonin, tichun Thessalonica mite ho koma chun agasei lhon tan ahi. Chutia Thessalonica mite koma agasei lhon chun, mi phabep khat in ahin tahsan tauvin, ahinla Juda miho le hou lamkai phabep khat ho chu ahung thangse tauvin, Paul le Silas chu tha ding, deldoh ding, tin ahin gong tauvin ahile. Chua chun ajan jan in Beroea mite khoa ache tauvin ahi. Hiche Beroea mite khoa chun agache nauva chun, Paul le Silas thusei chu adih hinam, adih hilou ham, Bible toh kitoh hinam, kitoh lou ham ti hetna dingin niseh in Pathen lekhabu a aholtoh jiuve ati ahi. O, chuteni thusei hi Bible toh hin kitoh hinam, dih hinam, dih hilou ham ti chu ahol jiuve ati ahi. Hiche ho jouse hi tunia nang le kei in jong practice ibol ding, Pathen thusei hung ho chu, athusei u chu Bible toh kitoh hinam, kitoh lou ham ti, eihon jong proof ibol theina diuva, hiche lekha hi ana kisun ahi. Ole, Bible chu isim kit na ahile, First Corinth bung 10 chang 11 chu isim ahile, alah uva kimkhat aphunchel jeh un, sumangpan asumang un ahi. Chutobang chun phunchel hih un, avetsahna dinguva chutobang chu soh ahi. Chule khang nununga mi eiho photangna dinga kisun ahi. Ole, hiche ipi aseina ham? Mi kimkhat chu aphunchel uvin ahi, aphun uvin ahi, hijeh chun akisumang in ahi. Chutobang chun nangho phunchel hih uvin. Ipi jeh a hiche phunchel thu hi ana kisun ham iti ahile, ni nununga mi eiho photangna dinga kisun ahi, ati. Ni nununga tua hing nalai chang ho hin iphun talouna dinguva, Pathen thu bang banga ichonna dinguva, ichon lou uva le thina ilhun kit dingu ahi ti vetsahna dinga chu, ni nununga eiho photangna dinga kisun ahi tin Bible chun eina hil uvin ahi. Hijeh chun hiche Holy Bible, Genesis a kona thuphon chan kijih pa hi, tunia khang nunung eiho kiphotangna dinga ana kisun ahin, Timothy thot nina bung 3 chang 16 in, Pathen in ahaikhum lekhabu thenga kisun changse chu, kihilna, kiphona, kipuijangna, chonphat kisinsahna dinga phatah ahi, ati ahi. Hijeh chun tuni eiho Christian, Pathen chate ho, thisan a kilhatdoh te ho hin, eiho dinga ikihilna dingu, Holy Bible. Ikiphona dingu, Holy Bible. Ikipuijangna dingu, Holy Bible. Chonphat ikisinsahna dingu um chu Holy Bible ahi. Hiche hi eiho a dinga eipui dih pen tah u chu hiding ahi. Chea chun tuni in kasopi, ka u ka naote ho jouse in Bible hi katahsan hinam, Bible hi natahsan hinam ti hi ikikhol diu ahi. Pastor ijat ham khat, ahilouleh evangelist ijat ham khat, mi ijat ham khat hi America gam a chun Bible tahsan lou 170 vel ahitai ti hi thu chun eihil u ahitan ahi. Hichun mi tamtah hin Jesu Christa hung kit ding atahsan tapouvin, mi tamtah hin Jesu Christa in mitheng ahung pui ding hi tahsan talouvin, houin ijat ham khat jong chu cinema hall, kichep golnopna mun in akikhel tan, koimacha Pathen thu tahsan um jou talouvin, tichun 170 vel hi um ahitan ahi. Ahinla tuni in Jesu Christa ahing jingin, Pakai Jesu Christa hung kit ding ahi ti hi kichen tah in Bible a imu uvin ahi. Hichu eihon ikinepnau, ingau thupi pentah chu ahitan ahi. Ole Bible in Rom bung 15 chang 4 chun iti eihil uvem ti ahile, ajeh chu nidang laiya thu kisun chengse chu, lekha kisun Pathen thu a kona thohhat le lungmonna imu uva kinepna inei theina dinguva, eiho kihilna dinga kisun ahi, atin ahi. Nidang laiya thu ana kisun ho chu, lungmonna inei uva, thohhatna inei uva, kinepna inei theina dinguva, eiho kihilna dinga kisun ahi, ati ahi. Ole nidang laiya kisun chu ipi ham, Job te hinkho thusim ana kisun in ahi. Ipi jeh a kisun ham, eiho ikihilna dinguva. Noah te thusim kisun in ahi, ipi jeh a kisun ham, eiho ikihilna dinguva. Noah te inkon, amaho insung seh seh hijongle, Pathen thutah thudih chu apomchah kheh uvin, mi mai ave pouvin, Pathen thudih a chun ading uve. Chuti ahijeh chun eiho insung jong, Pathen thudih hi YouTube a ingailhah ho adih ho hi, ahilouleh Bible a isimdoh ho adih ho hi, min jui hih jongle, eiho inkon in ijui tai diu ahi tia, ipan theina diu, achang khat seh hijongle, ding ute iti theina diuva, eiho kihilna dinga kisun ahi tin, Rom bung 15 chang 4 chun aseiyin ahi. Chutobanga chu, Job hinkho jong chu, natna tampi toh jongle, ka Pakai in eilha kang poi e, iti theina diuva, ikihilna dingu ahi. Tobanga chun, Mose te ho thusim ahin, Israel te thusim ahin. Israel nam pumpi thusim hi ivet ahile, tun aboncha in Pakai lhacha tamtah in igamsung uva aphong tauvin, iseiphong tauvin, isimdoh tauvin ahi. Israel chate chu Pathen in ama lung ahin to tengule, Pathen thu bangbang ahung chon tengule, Pakai in akithopi jin, phatthei aboh jin, akido hoi hoi jiuvin ahi. Ahung kingailut uva, Pathen thu banga hung um uva, kijato uva, chondan khandan, Pathen apeh dungjui chan ahung um uva, kilangkhina kibungkhatna neilouva, unau, insung khat ihiuve, Pathen koudoh chate ihiuve, tia ahung um uva, hung kilungto teng taule chun, anam u chu hung len jia, Pathen aumpi ji ahi. Ahinla, kilangkhina kibungkhatna, naho keiho tina, hunam a natotna, sum le pai kichunna, ahiloule gamgi kichunna, ahiloule thanhoina, hu le jon thanhoi, ahiloule neipop kilosetna, kithangthipna, kengkhatna phatlouna tinchang ahin bol uva, Pathen ageldoh jilou tengule, mi soh in, mi noiya akoi jin ahi. Chu chu ipi dan a kisun ham iti ahile, tunia nang le kei ikihilna dinguva kisun ahi tin Rom bung 15 chang 4 in aseiyin ahi. Danglaiya kisun ho chu eiho kihilna dinga kisun ahi, atin ahi. Hijeh chun kasopi deitah teho, officer nahi maithei ahi. Houlhacha natong nahi maithei ahi. Ahiloule businessman lolhing tah nahi maithei ahi. Khangdong mi meimei nahi maithei ahi. Ahilou lou lhou natong nahi maithei ahi. Hiche ho jouse hi nanga dinga kisei hin Pakai henga ikile kit uva, Pakai thu banga i um uva ahile, i insung u, i society u, i gamsung u, i houbung sung hi Pathen in akilesah ding ahi ti Bible a umsa ahi. Ole, Evi le Adam tahsanna hi na ve leu hen. Ajeh chu, hon lailunga chun theiga aumin, hiche hon lailunga theiga chu, naneh ni ni le nathi ding ahi ti ahi. Ole, hichu Pathen thupeh ahin, ahinla gulpi Lucifer chu ahungin, Evi, hon lailunga theiga chu nei jongle chun thi hih ve ta chun, ti ahitan ahi. Thu ni ahung kinel tan, chua chun abilkol langkhat a chun, naneh le nathi ding ahi ti ajah in, langkhat a chun, ipi ajah kit tam ti ahile, nei jongle chun thi pon nate, ti ahi kit tan ahi. Thu ni kichu ahitan ahi. Alaiya ama um tan, jo sangsang thu chu aman alah ding tina ahitan ahi. Achaichaina chun ipi ti tam ti ahile, Evi chun Pathen thusei chu la talouvin, gul thusei, Lucifer thusei chu ala tan, chonset alhan ahi. Ipi dia hiche hi ana kisun ham Bible a itile, tunia jong Pathen thusei, Holy Bible a kimu, Bible in Pathen in hiche adei e, hiche adei poi ti ihesoh kei uvin, adeilou ho chu ibol uva ahile, thina ito diu ahi, tina ahi kit in ahi. Nidang laiya kisun chu, eiho kihilna dinga kisun chu ahi. Ole Cain le Abel thusim ana kimu kit in Genesis bung 4 chang 1 a kona khu ivet ahile. Ole ucha hi lhonin Adam in cha ni anei jin, Cain le Abel. Adang dang jong tampi anei nan ahijongle Bible a chun hiche ahung kiladoh in, Cain hi aupa ahin, Abel hi anaopa ahin. Tichun Pathen in maicham sem dingin akou lhon tan. Hiche maicham sem dinga akou lhon chun anaopa in, Hebrai bung 9 chang 22 in, thisan soh louvin ngaidamna um thei poi ti bangin, aman jong kelngoi nou chun kilhaina asem tan. Chutah chun aupan jong maicham asemin, ahinla aupa chun anche luhing hoi penpen ho chu ahin choiyin, maicham asem tan ahi. Ahinla, ipi ti tam ti ahile, anaopa a chu sanpehna um tan, aupa a chu sanpehna um tapon ahi. Chuphat chun aupa lunghangin anaopa hi athalo tan ahi, ti chu iheuvin ahi. Hiche ipi jeh a chu hitobang hi Bible a ana kisun ham iti ahile, tunia nang le kei ikihilna dinga ana kisun ahi ti Rom bung 15 chang 4 chun eiseipeh u ahi. Hichun gan a kithoi kiti hi mi tamtah chun Israel bouseh in ana bol dan in ana seiuvin ahi. Ahinla hiche Israel chate bol ahipon, Adam in ana pan tan, abanin achate ni Cain le Abel in ahin bol tan, abanin Noah ten ahin bol in, chujou chun Israel ten ahin bol uvin ahi ti hi het bena dingin kaga seinom in. Chuchu mi tamtah hin ipi ati le, Pathen hin Cain a hi alahpeh lou ham, maicham nasem thouva ti maithei ahi. Tunin hiche chomcha sei ding hileu hen. Ani lhonin maicham asem cheh cheh lhonin, ucha ahi lhonin. Ani lhonin Pathen henga tao cheh cheh lhonin tin. Ani lhonin jong thilpeh pe cheh cheh lhonin te. Hichan chu akibang lhonin ahi. Ahinla, athilpeh lhon hi ivet ahile, khat in kelngoi nou thaotah hoitah ahin toh tan, khat in anche ahin toh tan ahi. Hiche chu athilbol lhon chu ipi ham ti ahile, khat kelngoi nou, khat anche luhing ahitah jeh chu ahi. Ajeh chu ipi dia Pathen in anche luhing chu alahpeh lou ham ti ahile, hiche hi thisan soh louvin ngaidamna um thei poi ti ahi jeh chu, Pathen in Hebrai bung 11 chang 4 a khun Cain le Abel toh ding chu phatecha in aseipeh in, chua chu phatecha aseipeh dungjuiya bol lou pa Cain chu Pathen in sanpeh lou ahitan ahi. Tahsan dih kiti chu ipi ham iti ahile, Pathen thusei bang banga bol hi tahsan dih ahin, Pathen thusei banga bol lou chu tahsan dih lou ahi ti hi. Hijeh chun tahsanna tamtah imu uvin, tahsanna dih le dih lou chu itobang ham ti hi aban na sei kit u hitin. Abraham tahsanna na ve kit leu hen, Abraham hinkho hi tahsanna ipau ti ahin, athupi mama jengin, Abraham hi Pathen in Ur khopia kona akoudoh a, khoiju le bongnoi lonna gam Canaan gam a kapui ding nahi ti ana seipeh pa ipu Abraham ahin, tahsanna jal a. Ama hi Israel ahipon, tahsanna a eiho jouse ikikopna pau chu ahi jon ahi. Tichun ama hi Pathen in achate jong chunga ahsi jat noiya nel ijat hi ding ahi ti jong aseipeh in ahi. Tichun kitepna jat chom chom tampi ana seipeh in, ahinkho hi ve leu hen, khoiju le bongnoi lonna gam a kapui ding nahi tin ache tan ahile, ipi ti tam tile kel alhai in, aji toh Egypt gam a puhsui in ache lhon tan ahi. Ahile tichun ama lunglhadeh um maithei ahi, ama hinkho a chu ivet ahile. Ahile puhsui a che lhon chun, ahinkho genthei mama jengin ajinu chu melhoi jong hintin, mite hon koi ham tile kasopinu ahi jong ana ti kit in. Tichun ahinla Pathen in avenbit peh in, ahung kile kit tan, achom lama sei ding chun, achate chu chunga ahsi jat noiya nel ijat hi ding ahi ti aseipeh laiyin, ajinu, ipinu chu, ti taute, tahsanna jal a. Ama chu aching tan, cha nei thei louvin aum tan. Tichun kum 90 lang ahung hi lhon tan. tehse ahung hi lhon tan. Chuphat chun cha nei theilou ding aum tan, ahile, amani jong kinepna hon jong chu bei jong hitan tin. Hijongle la, tahsanna dettah anei jon lhon jeh chun, ahinla hitobang dinmun adin lhon lai jong chun, Pathen in chapa Isaac ahin pe kit lhon in ahi. Phat sottah hi, Pathen in chunga ahsi jeh a noiya nel jeh a kapeh ding ahi tia, tua kaji achinsah kit ahi tia, lunghimo a, no a, na Pathen atahsan lou jeng thei ahi. Hijongle ama hin Pathen hi, hingjing Pathen, Pathen kitah ahi jinge ti chu ahet jeh chun, ana tahsanna chu ana lhapon, tichun ana um um in ahile Pathen in chapa changkhat chu ateh nung hijongle ahin pe kit tan ahi. Hiche hi kachilhah hung punna ding, chitin namtin punna ding tamtah chu hitante, ti chu angaito laiyin kum 17 vel ahung hi in, Moria lhanga hin puiyin lang, maicham in hin toh kit tan, ati tan ahi. Ipu Abraham dinga chu ngaitona chu hahsa lheh jeng ding ahi. O, iti dan chi hi maicham a katoh le, chunga ahsi jat noiya nel jat kiti, nachilhah tampi hi ding ahi ti hi, iti hithei dem ti chu ama dia chu lungdon umtah jong chu hi ding ahi. Hijongle, Pakai thusei sei chu aman abol in, Moria lhanga chun ache tan, sei ding tamtah um in ahi chea hin. Ahijongle ama chun, maicham a chun atoh jengin, aga sut jeng ahile, vantil chun akhut in ana manlhan, tichun kelngoi chal lentah khat akohpeh in, Pathen ahinghoi in ahi. Hitia mong mong hi Abraham a kona eihon tahsanna dih imu chu ipi ham? Eima lungdei hi hih beh jongle, eima ngaidan hi hih jongle, eima lunglam hi hih jongle, Pathen Bible a kisun ahile, ipom diu, ichepi diu ahi. Pathen in ikhankho diu ngaito nante ti hi, tunia ijildoh diuvin kadei jin ahi. Chuchu tahsanna dih ahi. Jericho kulpi ana kisuhchim dan hi veleu hen. Pathen in Israel chate koma chun, Joshua le asepaite koma chun, Jericho kulpi bulu ding dan aseipeh in ahi. Nache dingu ahi. Tichun, thempu ho nalamkai dingu, sumkon namut dingu, thipchan avel sagi navel dingu, hiche lai Jericho kulpi chu, atin aseipeh in ahi. Tamtah um in ahi, isei jou lou diu ahi. Tichun Pathen thupeh bang bangin, discipline neitah in, kithutoh tah in abol uvin. Lamkai jatah in abol uvin. Pathen aging soh kei uvin. Pathen sei bang bang chun, nikhat le vel khat khat avel uvin. Vel sagi ahin vel tauvin. Pathen sei bang bang chun sumkon amut uvin, ahou uvin ahile, Pathen vantil ten Jericho kulpi chu asuhchimpi uvin ahi. Hiti ho hi ipi dia Bible a ana kisun ham tile, tuni hin khang nununga eiho photangna ding le kihilna dinga kisun ahi ati ahi. Tunin jong eiho jong gal nei lai ihiuvin, tutu dinmun in. Gal ijo theina diu chun kaneo laijin discipline in gal ajo ahi, atin. Gal ijo theina diuva chun Pathen lungdei a ihi soh kei u ngai ahi. Pathen lunglam a ichon u angai jin ahi. Chuteng le ikingailut u angai jin ahi. Ikithungai u angai jin ahi. Lamkai thusei ngai ding, Pathen ging puma, Joshua in Pathen agin a, Pathen thusah dungjuiya abol a, chuteng le asepai ho, amipite hon jong Pathen ahin gin tau chun galjona anei uvin ahi. Tua jong hi Pathen ging mi tah lamkai ihiu angai jin. Teng tah le hichun thu asei, Bible thu toh kitoh a ichon uva, discipline neitah a ikithungai uva ihiu le, miten ija dingu ahi. Kitoh louva, ahilou le nang kei tina dinmun inei uva ahile, miten idinmun u chu ahin het teng tah le, inoise uvin tin, mimol, jep le vangse ho chun thina ato jing ding joh ahitan. Pohnat um mama jingin hiche chun, Jericho kulpi agabulu uva, agaljonau hi Pathen thu banga um jeh a gal ajo u ahi ti hi akimu thei in ahi. Chea chun kasopi u ka unaute ho, tahsan dih kiti chu Pathen thusei bang banga bol ho chu tahsan dih ahin, Pathen thu chu naseina chu dihna chu hijongle tia eima ngaidan a che kiti hi tahsan dihlou ahi ti hi, ihetsau hijongle iseinom u chu ahi. Ole tahsan kiti hi thum aumin. Tahsan khatna chu ipi ham tile thilha ho tahsan ahi. Thilha hon jong tahsan uvin, akihot hot uve, akithing thing uve ti Bible a kimun ahi. Thilhan jong Pathen atahsan ahi. Aban mihem a kona hung pot tahsanna aum kit in, chuteng tahle Pathen a kona hung pot tahsanna aumin ahi. Chuchu ana veu hite. Jakob bung 2 chang 17 a pat 19 chu isim a hile, hiche banga chu tahsan jong ana toh bei a, achanga thisa ahi. Nangman Pathen khat seh ti natahsan e, aphai. Thilha hon jong atahsan ui, agina kihot hot ahiuve. Ahin, vo mi gichang lou, nangman ana toh bei a tahsan panna bei ahi chu nahet nom em, ati ahi. Thilha hon jong atahsan uvin, agingin akiti thing thing uvin, akihot hot uve. Vo mi gichang lou, mi dudah lou, natahsan a natoh, nabol louva, najui louva ahile, chuchu panna bei ahi tin het lou ham, eitiu ahi. Hijeh chun tunin Jesu Christa tahsan ihiu le, Bible banga chu ichon dingu, tina hi athupi pen chu ahung hitan ahi. Ole mihem a kona hung pot tahsanna chu ipi ham iti ahile, Jude 11na chu veleu hen. Amaho chu ada ahiuve, ajeh ipi ham itile amahon Cain lampi chu ahouvin ti ahi. Cain chu Genesis bung 4 a chun akimun. Cain chun ipi abol ham tile, Pathen in maicham sem dinga chun gan thisan angeh ahin, ahivang Cain chun anche louhing ama ngaidan in, keiman kahona anche louhing hoitah tah, phatah tah ho hi maicham a toh jongleng Pathen in eisanpeh thou nave ta ti lunggel, ama le ama them kichan, alunggel angaitona Pathen suhlunglhai ding kigo ho hi Cain lampi ho, Cain lampi jui ahiuvin ahi. Chuchu achung uva bingin ahi, atin ahi. Hiche hi mihem a kona hung potdoh tahsanna chu ahi. Pathen chu katahsan poule, Pathen chu ngailut hi a, hitin bol jongleng eisanpeh thou nave ta. Hiche ni hijongle, khuche hijongle, khuche cheh cheh hi hijongle, Pathen chun eihetthem thou nave ta, tia Pathen thu toh kitoh lou deu deuva chon, Pathen thu toh kikhe deu deuva bol phelphul kiti ho hi Cain lampi jotna chu ahin, thina lampi chu ahin. Chuchu mihem a kona hung potdoh tahsanna ahin, chuchu Pathen in adeilou ahi. Pathen a kona hung kondoh tahsanna chu ipi ham ti ana veleu hen. Jakob bung 2 chang 17 chun, hiche banga chu tahsan jong ana toh bei a, achanga athisa ahi, atin ahi. Pathen in adei chu, keima neitahsan uleh, kathu ho hi najui diu ahi, ati ahi. Hiche hi apoimo lheh jengin, Christian ten Jesu Christa jal a mi ikingailut touva, Pathen thu chu ijui uva, Pathen thu bang banga chu ihung um teng tauleh, igam u kilen tin, igamsung hung hoi ding tina ahi. Chronicle thot nina bung 7 chang 25 chun, kamin a kikousate chu ahung kile uva, chonset kisih lunghei a ahung um uva ahile, achonset u kangaidam ding, chuteng le agamsung u jong kakilesah ding ahi ati. Chonset lunghei louva, itahsan le kichai ta chu me, iti uva, kingaidamna le kingailutna neilou hela, Pakai, Pakai itiu chu Pathen in asan lou ding ahi. Chea chun, khaiye muthim natoh pai lhau tiuvin. Khovah von in kivon u tiuve, unau ihinau, thisan khat ihinau. Pathen lungtoh tau tiuve, kingaidam to tau tiuve, tahsanna dihtah Christian gam hoitah sem u tiuve, i umna jouseu hin. I gamsung uva jong, thil phalou ho, drug kiti ho, number 4, kani ganja kiti ho, ahilouleh, hunam a thil lah ho, nehgu chahgu ho, Pathen deilou jouse hi, Nineveh khopi a, mite hon, an ngol a atao uva, akisih uva, lung ahei bang uva chu, eihon jong i chennau i gam u, i khopiu, i khou, tua i chennau eiho, Kuki nam mite, i chenna jouse uva hoilai India hitata, Burma hitata, Bangladesh lam hitata, i umna jouse uva hi, Pakai chenna in mun neipe, chenna gam neipe uva hin thilpha tong uving kate. Thil phalou mong mong bol tapouving kate Pakai. O, mi jong jou lhep mong mong tapouving kate. Ka u ka nao thisan sona dinga jong jangkhai tapong kate. Mi douma bol tapong kate Pakai. Ka chennau gam u hi nei kilesah tauvin, iti uva, ama lung chu i to uva ahile, iti jongle, ei kiledoh sah diu ahi ti hi, ihetsau jongle ngailutna jal in avel in kahin seinom in ahi. Achuti louva ahile nang chingtah tah hih nante, Loncha Kipgen in ana sah. Minister officer hijongle chun gam le go neilou ihiuve ti ana sei khat khu adih kasa in. Minister officer, ahiloule sum le pai hao tahtah, ahiloule Pathen phattheibohna, phungvuhna tampi nei jong nahi maithei ahi. Ahinla gam anatna, gam chu ahoih louva ahile, melmaten gam chu alah ding, ajoule sotnem a i um cheh cheh diu tina ahi. Chujeh chun tuhin ikiledohna diu chu ipi ham, Bible in tahsan natoh bei chu athisa ahi ti bangin, Pakai chu itahsan uva ahile, Pakai, nangma katahsan uvin nathu bang bang um tauvin kati, iti uva ikisei u le, chuchu Pathen lunglhaina hintin, tulai idinmun toh kitoh in Pathen in eikiledoh sah tei diu ahi. Chuchu simple formula, eiho gam u ikile theina ding u chu ahi. Achaina dingin tahsanna dih chu ipi ham ti ahile, Pathen thu bang banga chonna, Pathen thu seisei chu bol ho chu tahsanna dih ahi ti hi ikhum kha nom kit uvin. Naaman miphapa Syria leng, sepai jalamkaipa. Naaman kitipa hi sepai jalamkai ahin, chulai khanga dinga chu mipha kiti chu leng hihen lang, chaga genthei meithai koi hijongle pha kiti chu tulai AIDS natna tabanga, kidah umtah, thet umtah, suhdam theilou tabanga hi ana gel u ahi. Hitabang chu Syria sepai jalamkaipa chun ana chang tan, chuche chun alung agim tan ahile insunga chun, ina aumpinu, achanu, ti taute. Juda numei khat chun ahin sei tan, Samaria gama Elisha kiti khat aumin. Hiche Elisha chun pha hi damsah thei chu o ti thu ajah phat in, ahung tan, tichun Elisha koma chun, themgao koma chun, nang nahi mo, tia agadoh chun, henge, che inlang, Jordan vadunga khun vei sagi gakiphum in, ti hi thu apeh ahi. Ole chuchun, agache tan, achom lama sei ding chun, vel sagi, vel khat, vel ni, vel thum, vel li tin akiphum in, vel nga chan gei jong adam pon, vel gup chan gei jong adam pon, ama vang, vel sagi iti diu ham, sagi vei iti diu ham, ahung kiphum tah chun, naosen vun bangin nem dideh hoi tah chu anei tai ti imu uvin ahi. Pathen in sagi ati ahile nga akidam theilou ding. Pathen hi athu a ding ahin, Pathen thu chu tonsot a hing jing ding ahi. Eihon Pathen thu chu inelkal theilou ahi. Hijeh chun tuni jingkah a kanam mite ho, u le nao te ho jousen ijildoh diuva kadei pentah chu, Jesu Christa natahsan a katahsan le Bible a umpa hi juina dinga nasatah a taona ikilhan diu ahi. Nang le kei hatna ijui jou lou maithei ahi. Hijongle Lhagao Theng kithum a, Pakai, hiche hi nathu bang kajui nomin, thahatna neipen tia dilsu a itao ding panpina inei ding. Chutia chu iumna cheh uva, mimal cheh a Christa nungjui dinga, lhagao lam gilkel dangchah a ihung um uva, ahi teng tahle, Pathen in mimal a jong eikiledoh sah uvin tin, igamsung uva jong kilena um ding ahi. Hijeh chun kiletsah hoithona jouse, mi imusitna ho le, mi ivetdan ho jouse, phung le chang thu, ahiloule nam jat thu, ahiloule kiletsah hoitho, Satan kipana jouse hi paimanga, Pakai lungdei lam banga chu ichon uva ahile, hiche chu Pathen in a solution, hiche chu eihin bolpeh diu, igam u kiledoh sah ding ahi. Chuteng tahle gam kiledoh sahna bana, eiho jong ihinkho nom intin, chutahle, hiche chungchon a jong chun Pathen lunglhai intin, mitheng lah ni le, van Jerusalem thah khopi nom, nangho ding mun sema kache ding ahi, kei nangho ding mun sema kache ahile, keima umna a chu naumna diuva kahung kit ding, kahung kipui ding nahiuve, ati banga, eihung pui kit diu, van khopi nom a chu nomtah a ium diu ahi. Hiche hi Pathen thu chu ahin, tahsan adih iti teng tauva ahile, Pakai thu banga um ding ahi. Tahsan jongle hen Pathen thu banga ichon louva, eima ngaidan dan a ichon ahile, chu tahsan dihlou ahi ti hi. Tuin ka ina seinom u chu ahin, iseinau hi iboncha diuvin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Kakipah e.